the battle to them. Witajcie gracze Rise of Kingdoms. Słuchajcie, to jest trzeci, jakby tak powiedzieć, odcinek z całego tego wydarzenia, które tutaj nas gdzieś tam czyha, związane z nowościami, które będą nas tutaj za niedługo raczyć w Rise of Kingdoms. Może nie, dobra, może nie tak długo, jakieś tam parę miesięcy też będziemy dostawać wszystko po kolei, ale najpierw musimy dostać aktualizację, która była trzeci raz przekładana i ona tam była na 14-15 jakoś tak została przełożona. No i co? Przejdźmy może to, co było dzisiaj w Dubaju. Poza oczywiście dowódcami, którzy już przelecieliśmy wcześniej pod Open i Garnizon, to dzisiaj mówimy troszeczkę o tym, co tutaj jakby tak się pojawiło. I tutaj będziecie mieli, czekajcie. Tu akurat mamy wersję po angielsku, ale zaraz sobie przelecimy do tej wersji polskiej, bo chciałbym wam tutaj wszystko ładnie przedstawić, jak to wygląda. Tak, tutaj chyba przyjdziemy, tak. Zaczniemy od KVK Technologii. Słuchajcie, na początku jak zobaczyłem te pierwsze ikonki, mówię, nie no, KVK Technologia, nie no. Oni to nie mieli to zmieniać. Okazuje się, że jednak zmienili te rzeczy, chcą zmieniać to, czyli cały revamp KVK Technologii, czyli coś, co będziemy tutaj mogli sobie odblokować. W ogóle tu się coś pojawia takiego jak runa. Czyli kiedy tam mamy tą, nie wiem, który to jest stage tutaj tego Sanctum, tak jak widzicie, że co będzie, prawda, KVK Technologia będzie zrewampowana, czyli też może będzie inaczej z technologią i zaraz przejdziemy sobie dalej do jeszcze tam dwóch ciekawszych podpunktów, ale w tym momencie, jeżeli oni coś tutaj robią z KVK Technologią, bo ja na początku myślałem, że to, nie wiem, że dla nowych graczy będą mieli lepiej rozwinięte badania, wiecie, że te pierwsze, te piątek, nie? A tutaj po prostu no, rewampka technologii KVK, czyli jest szansa na to, że będziemy mieli wydawać, jeżeli chodzi o KVK, już bo na przykład będziemy mieli tutaj opcji do wybrania i będziemy mogli zdobywać dużo kryształów w ogóle z samej gry, bez wykupywania jakichś tam nie wiadomo jakichś rzeczy, jeżeli chodzi o techa. Ciekawe, nie? Jest jakaś duża opcja na to, słuchajcie, jest duża opcja i nie będę ukrywał, że wygląda to ciekawie, nie? Że mają jakiś tam plan, kiedy oni to wdrożą. Nie mam bladego pojęcia, od razu wam mówię, jakbyście mi zadawali takie pytania. Ale revamp KVK Technologii jest bardzo dobrym rozwiązaniem. I cieszę się, że się myliłem, że to będzie KVK, że to będzie dla nowych graczy lepiej rozwinięcie badania, więc no, czekamy na informacje. W Hongkongu chyba ma być jakieś spotkanie z tego, co tam Kitsune nam ostatnio podesłała. I jeżeli takie spotkanie będzie, no to super, bo tam może dowiedziemy się więcej na temat tych całego eventu w Dubaju. Lećmy dalej. Kolejna rzecz, która tu się zmienia. Ja tu miałem mieć wszystko dla was dla wersji polskiej. Tak, tu zacznijmy od tego. No i tak jak widzicie, tutaj jest kolejna rzecz, która jest dość taka, jakby tak nazwać, ciekawa, no bo tak, dużo ludzi mówi, że to, co widzicie teraz na ekranie, będzie, ale w nowym KVK, że to nie będzie w każdym KVK, że to będzie do jednego formatu. Znowu niektórzy mówią, że całe to oddawanie zasobów, całe to leczenie, gdzie speed-upy, pamiętajcie, nie uniwersalne, a tylko healing speed-upy, będą oddawane w tam na przykład w 50%. Tak samo jeżeli chodzi o RSA. I tak samo jeżeli chodzi o wskaźnik liczby zabitych jednostek, czyli będzie 80% będzie zwracane. I teraz zastanówmy się nad jednym. Jaki to by miało w ogóle sens, gdyby to było na jednym KVK? Gdyby to miało być tylko na jednym KVK, no to każdy by chciał grać tylko do KVK. Każdy by liczył na to, że to KVK się pojawi, tym bardziej, że możemy przeczekać ponad miesiąc na powiedzmy takich ala pit stopach, gdzie się regenerujemy w kadenie, więc raczej nie. Bardziej przychylam się do tej opcji, co tam podesłała nam Kitsune, że to będzie jakby tak, będziemy mogli to rozwijać, że nie dostaniemy oczywiście za frajer tego wskaźnika, tylko że jakby nasze królestwo, które i my jak będziemy grać, to będziemy mieli szansę jakby tak z każdym questem, czy z jakimś tam podpunktem, jak tutaj też Kitsune fajnie zasugerował, będziemy mogli sobie rozwijać to, żeby mieć jak najlepszy zwrot.
tych materiałów. Ja to tak rozumuję tak samo, że im lepiej będziemy na przykład grać albo na przykład twoje królestwo, to tym więcej będziesz miał możliwość na przykład zdobyć jakichś tam, powiedzmy, nie wiem, specjalnych etykietów, żeby odblokować wyższy wskaźnik zwrotu surowców, leczenia, speed-upów leczenia lub też dead trupy z KVK. I mi się zdaje, że to jest najbardziej dobrą opcją. Już nie przytaczam królowej 1606, bo wiadomo, każdy się może mylić, ale strasznie dużo tam, jakby tak powiedział, było tematu takiego dziwnego. No ale wiadomo, wszystko to jeszcze się wyjdzie w praniu i się dowiem pewnie za jakiś czas, jak to ma ostatecznie wyglądać. Bo ja powiem szczerze, że to są tylko... Widzę to i ja jestem tak jak wy, 50%, tu 50%, tu 80%, to ja KVK, to ja mogę grać częściej KVK. No pytanie, jak też tak KVK tak będzie wyglądać, nie? Przejdźmy dalej, to akurat dużo rozmawialiśmy. No i tutaj co robią? Który czas trwania sezonu podboju? 20%. Słuchajcie, tu akurat będzie ten czas właśnie... Zanim zaczęto, tam był matchmaking, Wigilia Krucjaty i będzie KVK. Tam chyba nie widzę ile tej... Nie, bo to jest po więc nie będzie. Ale tu mamy KVK i potem jest to znerfione, czyli skrócenie o 20%. Tylko teraz pytanie, czy to było... Czekajcie. Nie, to jest wszystko KVK. Patrzę, czy na oryginale coś było. Heavy Crusade, to niebieskie chciałem zobaczyć, napiszę, ale widzę, że jest troszkę gorszego jakości zdjęcie. Nic tego tutaj nie przetłumaczę. Gdzieś będzie w środku tego KVK, będzie to skrócone to 20%. Przypuszczam, że gdzieś tam po Kingslandach, tam po paru dniach walk, będzie można, jakby tak powiedzieć, wcześniej skończyć tą grę jakieś 20%, że tam te dni, które koczujemy, to one po prostu pójdą papa. Więc to też można zachęcić do grania częściej KVK, że będziemy mogli więcej grać w jednym roku. No i co, przejdźmy sobie dalej do Supreme Starfire. Czeka na dzielnych wojowników i to jest chyba nowe KVK, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, raz, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 kampów. Każdy rozdzielony po mapie, tak żeby się dostać do Ziga. Zespoły między królestwami dostosujemy umiejętności. Ogromne zwroty zasobów. Ciesz się z chaosem czystej rozgrywki. Czyli coś może być w tym jednak, że tamto, co nam ma zwracać, to będziemy dostawać tylko w nowym KVK. Jest coś na rzeczy, nie? Tym bardziej, że tu no, też sam tłumacz nam przerzucił, że ogromne zwroty zasobów, czyli możemy się tym cieszyć, że one będą, dużo zasobów będzie nam wracało. Prawdopodobnie, bo to może być na tym Supreme Starfire, jeżeli chodzi o tym nowym KVK. Powiem ciekawe, jeżeli możliwość dla niego zagrania, z chęcią zagrałbym, chociaż to jest 6 kampów i tak jak wiecie, ja nie uznaję 6 kampów jakoś bardzo, ale zagrałbym to nowe KVK, nie będę ukrywał, że zagrałbym. Ciekawe, czy jak to będzie wyglądało. Co mamy dalej? Aktualizacja technologii Krystal, no to już rozmawialiśmy, zmniejszenie kosztów kryształów i większa możliwość personalizacji. Ostatnio odblokowanie podstawowej technologii umożliwia szybszy postęp. Aha, czy jakieś tam wstępne będziemy mieli też zaktualizowane. Tego nie mieliśmy w poprzednim linku. No ale fajnie, tu jest runa prezentowa. Nie mogę znaleźć, no ale nie mogę się tam tutaj jakoś... Nie widzę tego, lecimy dalej. Chciałbym wam przedstawić dokładnie jaka to jest runda, ale... jest jak prezentowe, tak to rozumuję. Lećmy dalej. I co, szefowie, nowa rozgrywka sojuszu, czyli tutaj mamy jakby chyba inny rodzaj Rocznego Legionu i inny rodzaj karawany. Ciekawie, jak to wygląda. Czyli to ustawiam najlepsze marsze i one walczą. Może o to chodzi w tej karawanie wtedy, jak wyciągnąć wynik. Ciężko mi jest powiedzieć, ale wygląda to nieźle. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo to jest najważniejsze tak, żebyśmy mogli wyciągać jak najwięcej z tych eventów. Moc zmieniona i wizualizacja, czy teraz będzie troszeczkę inaczej ustawiona, bo to jest zdolność bojowa na terenie, postępowanie technologii kryształów, liczba aktywnych członków, rozwój osobisty, moc i strategiczne wyczerpanie. Wygrać pomaga zwizualizować potęgę królestwa. Aha, okej. No to ma to sens, okej. Lećmy dalej. Ustawienie flag KVK, czyli to, co mi się budujące lubią najbardziej. Czyli sojusze mogą z wyprzedzeniem zaplanować rozmieszczenie flag KVK. Gdy warunki zostaną spełnione, flagi zostaną umieszczone automatycznie. I co, rozplanowujemy, puszczamy, ludzie będą musieli tylko wchodzić budować, a flagi same będą budować. Nie będziesz musiał się zalogować, bo już zrobisz wytyczne, nie? Oczywiście, że tak.
super opcja, nie? Naprawdę ktoś, kto tam w KD ma różnie z przełączami i ze strefami, ktoś im tam terroryzuje, to takie coś, gdzie można fajnie szybko budować, zabezpieczyć, jest chyba mi się daje dobrą rzeczą, nie? No i ostatnie macie screena, tu dostaliśmy od Kukiego na Discordzie, gdzie grali sobie w karty, żeby zdobyć jak najlepsze nagrody. No, wiecie, no. Też się muszą pofolgować w sumie na imprezie, nie? Z Rise of Kingdoms, więc fajnie by było, żeby sobie też tam mogli coś porobić, a nie tylko wiadomo praca, więc mi się wydaje, że naprawdę fajnie to wypaliło tam. Zresztą tam widzieliśmy parę zdjęć troszeczkę z Dubaju tam na różnych grupach. Takie poza grom, ale po prostu graczy i widać, że tam mi to siadło, że jest fajnie, więc dużo mówić mi się pysie. Odcinek miał być właśnie a propos tych wszystkich takich dodatkowych umiejętności, jeżeli dodatki dodatkowych rzeczy, które się pojawią w roku. Wybaczcie już, ale jestem trochę zmęczony, kiedy nagrywam ten już trzeci film pod rząd dla was, żebyście mieli wszystko tam przygotowane. Jest, mi się wydaje, że duży plus ta zmiana, to co oni teraz wypuszczają, nie? To jest, dla mnie to jest bardzo dużym plusem, nie będę ukrywał. Ja uważam, że fajnie, że Lili tutaj coś zmieniła i coś robi z tym, że też się zaczęła troszeczkę słuchać graczy, nie oszukujmy, zaczęli w końcu się słuchać graczy, a to jest rzadkość, że się nas słuchają, jakby tak powiedzieć, content kreatorów tak bardzo, jak na przykład ludzi z ankiet, nie? Tam to już jest w ogóle, że widać, że patrzą bardziej. U nas dają też nam takie ankiety i z nami rozmawiają, ale no wiadomo, że bardziej jesteśmy chyba tam bardziej skłonni, żeby pomóc jakimś tam kontom lub też graczom personalnie, albo udoskonalić grę, że nie wiem, tam się trafili jacyś słabsi gracze, trafi jacyś gracze, którzy niszczą community i po prostu im się to zgłasza i oni coś z tym robią. Mi się zdaje, że w ostatnim czasie tak to wygląda, że jednak Lilith idzie nie w to, na przykład co powie, czy z gól omniarchii i tak dalej, tylko po prostu też patrzy na te ankiety, które wypełniamy dla nich, nie? Bo to faktem po tej informacji z Dubaju, które mieli teraz spotkanie, po prostu wychodzi, że jest naprawdę okej. Naprawdę mi się zdaje, że jest okej. I no, czeka nas dużo dobrego w tej grze. Tak mi się zdaje, nie? Czekajmy jeszcze na jedną aktualizację, która będzie za parę dni. Mam nadzieję, że nie będzie przełożona po raz 4., 5. No i pod koniec już wybaczcie mi, bo jestem już zmęczony, że czasem gubiłem wątek, ale mam nadzieję, że wszystko wam dobrze przekazałem w poprzednich filmach i teraz. Trzymajcie się, do zobaczyska. Lecimy dalej, pchajmy to. Elo.